nabaphulaphula emakhaya uba sisesisithili sikaTshonyani sinento ebizwa phaya edistrictini yi-District Initiation Forum. Le forum ke msasazi nabaphulaphula iquka amasebe karhulumente, imibutho yesisa, Yes. oomasipala baseChris Hani bobathandathu. So umasipala ngamnye kwamasipala abathandathu msasazi nabaphulaphuli unabantu abaziwa ngokuba ngoo-chairperson no-coordinator bezi initiation forums. Msasazi ke i-District Initiation Forum lena yethu iye yayila into ekuthiwa yi-District Initiation Task Team, iqumrhu apho elijongene nalo mcimbi wolwaluko. Phaya ngoMatshi kulo nyaka khona ukuze msasazi ijongane nokucacisela abantu bakuthi ngomthetho lona wolwaluko. Now eli qumrhu ke msasazi liye laquka amasebe anjengala alandelayo: u-Social Development, i-National Prosecuting Authority lena kuthiwa yi-NPA, uSAPS, amapolisa, isebe lezemfundo, isebe lempilo, nee-NGOs ke msasazi, njengoba usiva uba ngaba apha eChris Hani sinesebe elisincedisayo elilesisa, iqumrhu elinikezelayo ngezinto ezininzi ukwenzela uba le nkqubo iqhube kakuhle, uCOGTA msasazi. Now usihlalo ke wale task team nguNkosi uMbali okhoyo phaa ngaphakathi kuthi kumasipala. Nakuyilo kwale task team ke msasazi bekuyinxalenye yokulungiselela eli xesha lolwaluko khona ukuze lifike sikulungele msasazi oku. Now la malungiselelo ke aquke ukwenziwa kwee-awareness campaigns. Sivizithele izikolo, saya ezicaweni, saya kumakomkhulu, sadibana neenkosi, zaqeqeshwa iingcibi namakhankatha. Na iyakuxelela ke loo nto leyo uba ngaba umsebenzi lo yiyo le nto ndithi uqhuba kakuhle sofa, kuba zonke izinto ezingamalungiselelo ukuqinisekisa uba ngaba amakhwenkwe aya ephila abuye ephila uqhuba kakuhle. Now ziqhotyisiwe iingcibi namakhankatha ngomthetho msasazi wolwaluko, nezinye izinto msasazi kulo mcimbi wolwaluko, kuba kaloku ngoku eli ixesha lixesha lasebusika, kuyabanda, zingakhona izinto ezininzi. Now bacaciselwe ke abantu bakuthi ngoxanduva umntu amakaludlale iingcibi namakhankatha. So ndingatsho ndithi uba uphulaphule kakuhle msasazi nabaphulaphule bekhaya, lo msebenzi uqhuba kakuhle. So loo task team nezo initiation forums ezikhoyo phaa emakhaya nezi awareness campaigns besiziqhuba zezi zibangela uba ube lo msebenzi uqhuba kakuhle, namakhankatha neengcibi beqeqeshiwe, wonke umntu elwazi uxanduva lwakhe. So siqhuba kakuhle kakhulu, amakhwenkwe ayile, akhona esele ebuyile. Siyathemba uba ngaba onke azawubuya ephila. Enkosi kakhulu. Nkosi Somlomo, Nkosi Somlomo, siyabulela. Injalo njengoku uNkosi ujezile nawe Somlomo, siyayibona indima karhulumente, kodwa ningathetha nithini, luthini uxanduva labazali abanabantwana ingakumbi abasesuthwini, kwaye yeyiphi indima kumele bayidlale ingakanani kwaye kulo mcimbi wolwaluko? Nkosi kakhulu msasazi, mhlawumbi uzawungena uNkosi ujezile. Kodwa ke msasazi, kudala siyibethelela le nto uba ngaba umcimbi wolwaluko ungumcimbi wonke ekufanele uba sibambisane ngawo kakhulu. Nabazali babantwana banoxanduva. Na uxanduva ke lwabazali msasazi abanabantwana abasesuthwini kufuneka baqinisekise ukuba bayaya emabhumeni rhoqo, kusasa namatshona kwelanga. Ungasi nje ungakhange uyibone inkwenkwe liphinde liyotshona ilanga ungakhange uyibone, kodwa uthi ungumzali owalosileyo msasazi, ukwenzela uba ukwazi ubona uba abantwana basekwisimo esirayithi na, ungothuki ufane nabantu abangolusanga usawugqiba ulusile. Nayo indima yokuqala ke abazali funeke bayidlale, funeka baqinisekise ukuba onke amalungiselelo msasazi okuya komntwana esuthwini enziwe ngokupheleleyo msasazi. Now enye indima ke efanele ikhaya msasazi kuqinisekisa into yoba ngaba iyachongwa ingcibi likhaya, liyachongwa nekhankatha likhaya.
ingcibi eyaziwayo namakhankatha wazo kungathathwa nje umntu kuthiwe nanku umntu angolusa, kuthathwe nje inkwenkwe nje engazi kwanto kuthiwe Yes. mayikhankathele umntwana wakho. Funeka kuthathwe ingcibi eyaziwayo, kuthathwe ikhankatha yazo. Luxanduva lwabazali ke abolusayo abo, msasazi, ukwenzela uba lo msebenzi wenziwe kakuhle nekomkhulu ibe kanti le ngcibi iyaziwa likomkhulu, iyaziwa nakukuhlala, abe kanti la makhankatha ayaziwa likomkhulu, ayaziwa nakukuhlala. So uba ngaba bazali baseKhrisani ezo zinto nezinye mhlawumbi endingaba ndizichaphazelanga singaziqaphela, asinawuze sibe nangxaki kweli siko lethu. Abantwana bethu bangaya bephila baphinde babuye besaphila. Enkosi kakhulu ke msasazi. Wow, Nkosi kakhulu. Ndiyazi loba Nkosi uJezile ikhona nje afuna uyoleka pha. Nkosi uJezile? uSomlomo uyibethe wayiqongqotha Mm. loluxanduva ke lwabazali ukuba loluphina. Alright. Okay. Masigqithe ke ndiyaqonda ngaba sizawuzapha kuwe mnumzana uNtobane kasinike okay. Okokuqala sifuna uqonda uba ngaba nina mnumzana uNtobane usixelele nje ingaba lona isebe lezempilo belilungiselele kangakanani ukusingatha lo msebenzi wolwaluko. Izintoni ingongoma eziphambili esinothi sibe kanti seziseluntwini ingakumbi kule sizini le yasebusika yolwaluko. Enkosi msasazi, mhlawumbi mandiqale kule ndawo endinokuthi amalungiselelo esiwenzileyo silisebe. Uyawuhlala ukhumbula into yokokuba abantwana xa beza kwaluka kungumthetho okokuba mabaqale bayokuhlolwa kumaziko ezempilo. Ubukhulu becala ke bemaziko wethu ayabahlola abantwana. Sihlala siyilungele ke loo nto kuba kaloku kubalulekile kakhulu into yobana masiyazi uqala impilo yomntana uba imile njani phambi koba simthumele uba ikhaya malimoluse. Ukoleka kuloo nto ke isebe eli linamagosa angamadoda alungisa ngalo lonke ixesha xa kuza kwaluka into yokokuba mawabe akulungele ukubheka entabeni, ukuyawuristyuwisha abantwana, ukuyawubamonitharisha okokuba abo bathe baba banee-treatment abanazo baziphethe futhi ziyatyiwa ngendlela erayithi. Ke ndizama ukuthi akupheleli apho. Izinto zokusebenza ezizizixhobo ezifana neemoto esijikeleza ngazo zibe zilungiswe kwangethuba lisebe kwangeli xesha kwenziwa i-awareness campaigns. Mhlawumbi ii-resources ezifana namachiza esinothi siwadinge ngexesha esifika kukho ingxubakaxaka zizinto ezihlala zikhona. Kodwa into endinokuyibeka ke njengento ethi silisebe sikwazile uyenza yaphumelela, kodwa singasebenzi sodwa ke ngoba kaloku nanjengoba sekutshiwo into yoba le District Initiation Forum yenziwa ngamasebe la ebesebaliwe ke nguSpeaker wethu. Kodwa ubukhulu becala sihlala siqhwalela ngale nto yokutreyinwa kweengcibi namakhankatha, kodwa kweli tyeli ndicinga uba siqabele ngapha kuka-80% weengcibi zethu ezithe zaba kanti zitreyiniwe. Loo training ke ilixanduva lethu silisebe lezempilo, kodwa kuba singasebenzi sodwa sibambisene kakhulu kweli tyeli nee-NGOs esinazo, phakathi kwazo endingabala uRight to Care okunye no-Ikamva Lesizwe ebesithe sabambisana ngokuqinileyo ukuqinisekisa into yoba iingcibi zethu kwiKhrizani le yonke ziyatreyineka ngobuninzi. Namakhankatha ke kananjalo siwafumene. Kodwa mhlawumbi xa ndinokugqitha ndingene kulaa ndawo ibisithi yeyiphi eminye imicelimingeni esithe sahlangana nayo. Nakubeni sisithi siwatreyinile nje amakhankatha neengcibi, sisenawo amakhaya eneneni njengoba besitsho uSpeaker athi ekufuneka uba ikhaya malikhethe ikhankatha eliwaziyo umsebenzi. Sinamakhaya ke asiphathela abantu kuba kusithiwa ngutata walapha ekhaya okanye ngubhuti walo mfana, kanti ke ngoku aba bantu khange bakhe bazifumane ezi sessions zoqeqesho.
noko ke basenzela umsebenzi lo sicimba sihlala siwugadile ufuna ungabi mhle. Mhlambi xa ndigqitha ndingena kabanzi kule ndawo yemicelimingeni, sisenabo eneneni abazali abayigcinayo into yoba abantwana njengoba beza kwaluka bangabasikwa ngethuba kula maziko khona ukuze bahlolwe. Nawukhumbula kukho imithetho apha esinika isikhokelo, mhlawumbi uAct number 5 ongoka-2016 walapha eMpuma Koloni olawula eli siko, uthi abantwana mabahlolwe iinyanga zibe 3 phambi koba babheke esuthwini. Ze xa ikhaya liyikhangela ideyithi baphindwe kwezaa veki zimbini zokugqibela. Iyasenzakalisa ke le nto ngoba abazali beza ngemizuzu yokugqibela, kakhulukazi abana babantwana abakula maphondo angaphandle kweli laseMpuma Koloni. Siyayibongoza ke into yobana noba abantwana bapha mabathunyelwe kwiikliniki eziphaya mhlawumbi nezibhedlele, batsho into yokokubana bacela ukuhlolela uba bezawubheka entabeni ngexesha elithile. Mhlawumbi ke xa sele besentabeni abantwana, ingxakangxakana yasimane sihlangana nazo kukungaxelwa kwabo ngabantu ababagcinileyo xa sube kukho ingxaki abazibonayo ezivela sebepha. Banayo le nto abantu abangamakhankatha namadoda ahamba phaa okanye apha, ufumanisa into yoba abazixeli ezi zinto either komkhulu okokuba noko ngoku ikhona ingxaki esingayiqhelanga. Nto leyo yenza into yobana njengoba sizezi timu zijikelezayo zifuna ukuhlola zibone abantwana inkqubela phambili, bayabalekiswa nobalekiswa abanye de sibe bungathi sizirhorho ngoku, kanti injongo yokukhutshwa kwethu kula masebe ikukuba makuncedwe abantwana kulaa ndawo bakuyo, singadeske siyogcwalisa mhlawumbi iikliniki nezibhedlele zethu ngezinto ebezingonoobenani ebezinoncedwa kwakamsinya phaa. Mhlawumbi ke ugqibezela, enye into esenzakalisa kakhulu ebazalini mhlawumbi nabantwana babo abaza kwaluka kukungayithethi inyani ngeempilo zabo nezigulo abathi babe bakhula benazo. Iyasibetha ke le nto ngoba kaloku uthi uzukwazi ukuqinisekisa uba umntu umnyangile okanye umncedile ngokugcweleyo, ube kanti usebenzisana naye ufumana i-information kuye. Yabona ke xa bezifihla izigulo abanazo zithi gqi phaya sezibongamela. Umzekelo, awunawuthatha umntana oxhuzulayo uthi iminyaka le yonke bekhule esitya le treatment yokuxhuzula. Ndenza nje ke umzekelo ngaloo nto. Ze ngoku kwiiveki ezine ekufuneka ehleli phaya makabe kanti akazuyitya i-treatment kanti bekade eyitya nyanga nenyanga. Siba nazo ke ezo ngxaki nezinye. Kodwa ke makeke ndibe ndisima kule ndawo sawuncedisana nangemibuzo. Enkosi. Tata Ntobani, inkosi kakhulu, siyabulela ngexesha lakho. Mphulaphuli, nawe ke ndiyakukunika ithuba phaa elokuba ngaba uzibuzele apha kuSomlomo kwakunye nakunkosi uJezile kwakunye nakuMr Ntobani phaa kwelaa cala. Kusibamba ke kwiinombolo zethu zomnxeba ezingu-073 8491740 ngu-073 8491740. Sive kuba ngaba wena mphulaphula ungena usithini kusemnxebeni apho, ngenjalo yakusishela nje ushicilelo lwakho le-voice note 073 8491740, ngenjalo usebenzisele ithi 072 514 5381. Sive uba ngaba wena ufuna ukubuza ntoni apha kundwendwe zam. Nkosi uJezile, siyawabona amasebe ngamasebe karhulumente nemibutho ke yesisa efana ne-Right to Care ahla esenyuka ukuya kwezi zikolo zolwaluko. Ingaba ithini indima yawo ona? Nawe ke Somlomo usele usicacisele. Nkosi msasazi, ngalo mbuzo ke ubuzayo, abaphulaphuli okokuqala bazawuqaphela into yokuba kungenela amasebe ngamasebe kumcimbi wamakhaya. Ulwaluko ngumcimbi obumele into yokokuba wenziwa ngamakhaya, kungabikho mntu wumbi ungenelayo. Kungenelwa nje yinto yokokuba amakhaya la akaqhubi kakuhle apha ekwenzeni eli siko lolwaluko. Kungoko ke inkulu indima edlalwa ngalamasebe karhulumente nemibutho yesisa kukuncedisana namakhaya ukuba kungabikho namnye umntana ophulukana nobomi bakhe xa esesuthwini. Umsasazi nabaphulaphuli,
Into ebonakalisa loo nto emasebeni karhulumente nale mibutho yesisa, bakwazile ukuxhasa ngazo zonke izixhobo ezifanelekileyo xa abantwana basesuthwini, izinto ezinje ngeemoto namagosa ukuba bajongane nabantwana basesuthwini. Uziwakhumbule ke la magosa into yokuba asuka kumakhaya ngamakhaya, ingengowa la makhaya oluse abantwana. Ndifuna ke noko abazali bayithathele ingqalelo le nto babantwana abolukayo, kuba sekungenela urhulumente, ndiyayiphinda le nto, kwakunye namagosa nezi departments zonke zikarhulumente, ukungakhathali kwamadoda angayi emabhumeni njengokuba besekutshiwo. Ngokukhethekileyo umbutho wesisa i-Right to Care uthe wasixhasa ngeemoto ezili10. Uqonde loo nto into yokuba ngeyikhona ninkcithwe njalo amakhaya ebekhathala. Ukuba amakhaya ebekhathala ngekungekho kwazi moto zikhutshwa ngu-Right to Care ukukhathalela abantwana babo abazali, ekuquka kuzo iikhumbi. Ezinye zezi zinophawu oluthi masithethe ngolwaluko. Uba uyazibona ezo khumbi zibhaliweyo zithe masithethe ngolwaluko, zikhumbi ke ezikhutshwe ngu-Right to Care, kwakunye nezinye izinto zokusebenza kulwaluko. Le mibutho ke isinceda kakhulu njengokuba senditshilo, ngoba namanzi nezinye izinto beza nazo ukwenzela into yokokuba kuncedwe aba bantwana basemabhumeni. Abazali eneneni bayakwazi ukolusa abantwana, kodwa bangaluthathi uxanduva abameleka into yokuba babe bayaluthatha msasazi elokokuba bahoye. Uyazi, kuthiwa into emnandi gqithi xa uluse umntwana wakho uyindoda, ukuya kuhlala phaya ebhumeni umnakekele umntanakho. Ukuba bekusenziwa ngolo hlobo ngekungebikho nemiphefumlo ekuthiwa iyaphuma ebantwaneni, ngoba kwanto eqalayo etshintshayo kwimpilo yomntana wakho ubuzayibona into ena yamadoda akhoyo iske ijikeleze apha endlini, ungayazi uba itheni ijikeleze endlini, izazi uba inomntana osentabeni. Noko ke ezo zinto basincedisa kakhulu ke urhulumente kwakunye nale mibutho yesisa. Enkosi msasasi. Nkosi yam, Somlomo, andiyazi uba khona nje ufuna ukoleka. Ewe, enkosi kakhulu msasazi. Eyona nto msasazi abantu bakuthi ufanele bayazi, bekungafanelanga uba ngaba urhulumente kude kubekho nemibutho yesisa esincedisayo ngesiko lethu. Ukuba ngaba singamadoda, siziinkosi, sikukuhlala abazali abolusileyo, eli siko silihloniphile kakuhle. Naw sekude kubekho nje ungenelelo lukarhulumente into yoba ngaba zikhona izinto ezimicelimngeni. Siyafuna ke sitsho siliphinde eli khwelo, siziinkosi, singurhulumente, bazali, luxanduva lwethu sonke. Sekude kubekho nje olu ncediso lungaka, sizamele okokuba ngaba bonke abantwana makungabikho namnye ophulukana nobomi babo. Siyafuna ukukhupha elo khwelo litshoyo uba ngaba bootata makhe sincedisane ngabantwana bethu. Yiyo le nto nezi moto siziphiwe ngalamanene, sibulela kakhulu ku-Right to Care, zibhaliwe phaa zithi masithethe ngolwaluko. Yinto esifuna ukuba ngaba siyithethe leyo, mayihlale ithethwa loo nto leyo, mayithethwe. Abantu mabazazi izinto ezilindelekileyo nezinto ezingamelanga uba zenziwe, ukwenzela uba sonke we take responsibility. Enkosi kakhulu msasazi, ndiyabulela. Nkosi Somlomo, siyabulela mphulaphuli. Benditshilo ndathi ke phambi koba ndibe kanti ndiyazikhulula iindonto zam apha kweli cala lingapha, uba ngabona lo mbuzo ngawunyengeza ushiye nje phaa kwa-073 849 1740 ngu-073 849 1740. Asiva uba ngaba ungena usithini na wena ekhaya kweli cala lingapha. Right, mandiphinde ndibuyele phaa kumnomzana uNtobani. Ndimcela kananjalo uba ngaba ake asinike nje amanani amakhwenkwe athi abe kanti ayoluka
apha kule sizini yasebusika, neenkcukacha ke ezimalunga noku kunye ke namakhwenkwe athe abe kanti aya kumaziko yenu ezempilo ukuba ngaba akhona. Mnumzana Ntobani. Msasazi, mandiphinde ndingene ngolu hlobo. Eneneni abantwana bayile ukuyawuhlolwa kumaziko ethu ezempilo, kodwa kuba umsebenzi lo usaqhubekeka, ziinkcukacha ezo esingekaziqoqoshi siziqokelele zigcwale kuzo zonke ezi ndawo abantwana bahlolwe kuzo. Kodwa ndingatsho nje into yokokubana ngokwapha entabeni abantwana baboniwe ngapha kwe-1,300. Endiqinisekileyo ke okokuba bazawuba ngaphezulu xa sesiqukumbela ukwenza ingxelo yexesha eli lolwaluko lwasebusika. Kodwa kuloko kwabo baboniweyo baliqela kananjalo abantwana bathe bahlangulwa, behlangulelwa kwizinto ezahlukahlukeneyo. Mhlawumbi liqabela inani kubantwana bathe bahlangulwa phaa ekhulwini nama-30 okanye 6 gxebe wenani labantwana abahlangulweyo. Bahlangulelwa into ezininzi ke abantwana endingenawuzithi dakanca mhlawumbi ngokugcweleyo apha, kodwa ubukhulu becala into esiyicelayo kukuba xa kukho ingxaki ebonakalayo masikhwethwe singala magosa ajikelezayo ngenjongo zoba sibahlangulele phaa singade siye nabo kwezinye iindawo. Kodwa xa isimo singapha kwamandla kuyanyanzeleka sibonisene nabazali bancedwe abantwana ngokugcweleyo, ngoba into esiyizondeleleyo kukuba abantwana mabaye entabeni njengoba besisithi baphilile siphinde sibuye nabo bephilile. Mhlawumbi ke ndingagqitha ndingene kule ndawo ithi bahlangulwe phaya kodwa abanye bade bagqithiseleka kwizibhedlele zethu. Nanjengoba ndisitsho okanye benditshilo ngaphambili okokuba amaziko ethu ahlele zivulile iingcango ngalo lonke ixesha. Sisebenza ke ngokubambisene kakhulu nezibhedlele esinazo kwesi sithili sikaThonyane. Endicinga uba ndingatsho okokuba sinabantwana abali-13 abathe babe bangenile kwizibhedlele zethu ezahlukahlukeneyo, bengenela ke izizathu eziye zabonakala into yobana noko bayalidinga iliso likagqirha. Sinabo koogqirha esisebenza nabo kwalapha ukubheka entabeni nje. Ithimo xa sifika noko ingapha kwamandla, uba sibabamba iminxebeni siyabakhweba beze ngeenyawo. Bathi ke nabo xa bebona uba yeyi noko ngoku le idinga into yoba umntana makasondezwe kwiimatshini eziza kumncedisa. Ke ndizama uthi msasazi nabaphulaphuli, sinabo abantwana abali-13 abasezibhedlele. Bangenile ke abanye sebede babe baphumile, endinethemba lokokubana ayancipha kakhulu la manani ngoncedo lwamagosa abawanceda phaa abantwana entabeni. Enkosi. Enkosi mhlekazi wam, siyabulela kakhulu. Ndiyafuna uqonda ke ngoku apha kuNkosi uJezile kwakunye noSomlomo, ingaba ninazo nini iziganeko ezikhoyo okanye ezingaqhelekanga eziye zabe kanti ziyenzeka ngeli xesha lolwaluko lwasebusika? Enkosi kakhulu msasazi. Yona nangoku siza apha imo yezulu imbi gqithi. Kuyabanda, kuyacaca uba lixesha lasebusika. Zikhona ke into esiziqaphelayo, kodwa xa sijongile zezinto kuthiwa luguquguquko lemo yezulu. Ngile nto ngolwimi lwasemzini kuthiwa zii-climate changes. Now kuyabonakala uba ngaba zezinye zezinto ezisichaphazeleyo kakhulu ngeli xesha lasebusika msasazi. Now umzekelo, ngenxa ke yolo guquguquko lwemozulu kubekho imimoya emininzi njengoba nanamhlanje kunjalo. Kwezinye iindawo kuyabanda kuwe namakhephu kule ngingqi yethu yalapha eChris Hani. Zibe khona iziganeko zokutsha kwamabhuma msasazi. Ingakumbi kulaa ndawo Incuba Yethemba phaa eMetele eMiddelburg, apho kutshe khona umkhwetha watsha esifubeni. Hayi, akaswelekanga baphulaphuli, ningothuki. Akaswelekanga, kodwa ke noko zinto ezingaqhelekanga ezo uba kutshe ibhuma kude kutshe umkhwetha esifubeni nasemqolo. Kodwa kukwazile ukunyangeka kwapha esuthwini, akhange ade asiwe kwezinye iindawo. No, ndizama ukuthi zizinto ezingaqhelekanga ezo, kodwa siyaqaphela thina uba ngaba
Omnye wonobangela lolu guquguquko lwemozulu engaqhelekanga njenganamhlanje uba umphulaphula uzawubona kukho umoya ovuthuzayo kakhulu apha kweli lethu. Umzekelo msasazi phaya entsika yethu kuthe kwatsha khona indoda ebilele ebakhwetheni. Anongaziqhelekanga ezo nto. Into ezingaqhelekanga ezo msasazi nabaphulaphula. Kwabanye oomasipala umzekelo abathathu phaya eMalahleni, esakhe isizwe nase-Enoch Mgijima sifumanise ukuba iseyingxaki into yabazali abenzela abantwana imigubho. Abantwana babulalane, baqabelane, bathini. Uyabona ke msasazi, apho imbi khona yinto yoba aba bantwana abanye baba ngabantwana besikolo apha. Now ezi zinto ziphumela kwezi zinto kuthiwa zee-faction fights. Ufumanise uba ngaba le migubho niyenzayo bazali, aba bantwana bathi emveni koba nibenzele le migubho, now abo bashiyekileyo bangakhange baye esuthwini kuzawufuneka bona baye esikolweni. Ufumanise uba le milo ngoku iyaphinda iyaqhubekeka. Now kwezinye ke ilala abantwana bakhwela kuba urhulumente ngoku abantwana sebakhwelisa kwiinto ekuthiwa zezikola transport. Bathi abantwana bekhwela ebhasini enye xa kwehlikwayo ebhasini ibe nguqhusarha. Now siyakwazi uqaphela uba zizinto eziqalela kule migubho bazali enibenzela yona. Siyayinqanda laa nto imigubho, mayiphele laa nto bazali kuba isida. Ndiyayazi nina uba niyenza nina ngobubele kodwa siyayinqanda kuba imiphumela yezo zinto kukuba ngoku abantwana baphele bexabelana, bebethana. Iphumela nakuni ke ngoku bazali, imfazwe lena engapheliyo. Siyayinqanda ke le nto lena nakwiinkosi zezwe lakwethu, masingeneleleni bantakwethu. Siyayazi oomama ngabantu abanobubele kakhulu kodwa make sime ngemigubho kuba asifuni kubekho umntwana uswelekayo ngenxa yoba kukho inkwenkwe eza kungena. Siyayinqanda loo nto kakhulu. Sithetha nje ke msasazi, sinaloo makhwenkwe athe ke msasazi abasengxakini yokulimala kuloo migubho. Andazi ke Nkosi uJesu uba ikhona namhlawumbi enye into ebungaqheleki mhlawumbi endinothi ndiyilibele. Enkosi msasazi. Enkosi Somlomo. Nkosi msasazi, njengokuba uSomlomo seletshilo, eyona ngxaki kakhulu ile gqibela ngayo yemigubho nayo iyekwa ngabazali, ngoba ngabo abenza amalungiselelo abazali aba kulo mcimbi wemigubho. Ibe fani ke into yokokuba umntana ingowakho aphume apha endlini ephethe izixhobo. Uyambona uphethe incula, uphethe izembe, uzijijele ngemirhatshi. Xa kunjalo iyaxela nje loo nto uba kuyiwe emfazweni. Awukwazi ukumkhuza njengomzali uthi hayi ngawubuye uyaphi, ngoba imele ukunqandwa nguwe wena mzali loo nto. Kusathe gqolo ke isekhona le migubho, eneneni aba bantwana basezawulimala ngoba abanye balimala beza kuluka bangabi soluka ke kuba bebhubhile. Sinazo ii-deaths ezininzi ezibe khona kule minyaka egqithileyo ngenxa yalo mcimbi wemigubho. Siyababongoza abazali njengokuba sesitsho uSomlomo into yokuba mabayinqande le nto, mabayeke ufuna ide inqandwe ngurhulumente. Yonke into kufuneka yenziwe ngurhulumente bekhona ngabantwana babo. Ibonakalisa ukungabathandi abantwana babo le nto bayenzayo. Ukuba bebebathanda ngebenqanda le nto. Phaya eDr A.B. Xuma mhlawumbi ikhona into esiyibonayo apha ejikelezayo ethi kubekho indoda ezolusileyo yolusa ke nenkwenkwe. Hayi kungabikho mntu uzawuba nexhala laloo nto. Lo mcimbi lowo uphethwe ngala magosa aphethe lo mcimbi wolwaluko. Akukho mntu ulimeleyo, akukho nto imbi yenzekileyo, so iya-athendwa ke loo nto ngaba bantu, iforum le yokwaluka eseNgcobo neyedistrict. Kungafane kubekho umntu onexhala uba indoda kwenzeke ntoni, yibambeni njengohlobo yenzeke ngalo, niyiyeke injalo. Niyalazi isiko uba linjani. Enkosi msasazi.
Nkosi kakhulu Nkosi uJezile, ndiyabulela. Ndiyafuna nje sibambe aba ababhalileyo apha kuFacebook. Ndiyabona apha emnxebeni basatshona emboneni kwela icala ngapha. Uwonga Dunjwa esithi umbuzo oya kukhansela uCengani, ingaba benza njani beyiChrizani ukwenza amanani abe phantsi kule district okusweleka kwabakhwetha. Waphinda ke wabuye sithi masibulele kuSpeaker waseChrizani kunye nenkosi, siyabulela kakhulu. Right, ndiyafuna ke Somlomo simphendule apha ngaba ithini imfihlelo, nenza njani apha kule district into yokuba ngaba amanani abe sezantsi kakhulu? Inkosi kakhulu msasazi. Masibulele nalapho kumphulaphuli utata uWonga Dunjwa. Ndiyaqonda inoba ngutolo lo oDunjwa Okay. ngotolo. Wazi kulaa mhlaba waseTsomo. Inkosi kakhulu. Uba ngaba utata uTolo ebephulaphule phaa ekuqaleni, sitshilo msasazi nawe tolo uba ngaba apha sinento ekuthiwa yi-initiation forum, and ezi Yes. forums zikho kuzo zonke ii-local municipalities. Siye saqinisekisa into yoba ezi initiation forums zihambela izikolo, zihambela iicawe, zihambela amakomkhulu, kusenziwa i-awareness ngezinto ezilindelekileyo nezingalindelekanga kule process. So atreyinwa amakhankatha, zatreyinwa neengcibi. So yiyo endinothi ndiyibeka phambili kukuba ngaba sinee-forums ezikhathalayo, norhulumente okhathalayo, neengcibi namakhankatha aqeqeshiweyo, nayaziyo okokuba kumele ukuba kwenzeke ntoni nini na. Mhlawumbi ke singatsho ukuthi ukuzothi ga ngoku nabazali abaye babonakalisa inkathalo msasazi. Ibingase ke abazali sibambisane, ingakumbi abantwana, abazali babantwana, ootata babantwana, ukuhlala elalini, iinkosi, sibambisene kakuhle gqithi. Nantsi into endinotsho tolo uba ngaba ibangele uba ngaba sibe ngoku akukho siganeko esibi esithethayo ngaso. Enkosi kakhulu msasazi. Nkosi Somlomo, siyabulela kakhulu. Ndiyaqonda uba ngaba ngoku sesiya ekuyiqukumbeleni siyivale. Ndiyawuqala apha kuMr Ntobani atsho nje amazwi wakhe wokugqibela phambi koba sibe kanti siyayiqukumbela. Mr Ntobani, over to you sir. Ndibulele msasazi, ndibulele kwakhona nakubaphulaphula. Eneneni ndingatsho okokuba umsebenzi awukapheli, usaqhuba. Futhi ke nasemveni kweuba eli xesha lizawube livaliwe, kuyabaluleka into yobana masizame ukusondelelana, sibe nawo la maqoqo, simane sidibana siphefumlelana kuwo, sikhumbuzana ngoba umthetho uthini. Mhlawumbi ukoleka kulaa mazwi katata uSpeaker, apha sinetim eyi-technical njengoba besetshilo, ayilali. Okokuba kukho ingxaki nangaliphi na ixesha, yawukutsho ifowuni siqhuma sime ngeenyawo siyokunceda apho kukho ingxaki khona. Endicinga uba fanuba ke sesinye istrategy esisisebenzela kakhulu ukuhlala sixhumana khona ukuze apho kukho ingxaki khona sikhawuleze siyincede. Ndiyabulela msasazi, enkosi. Right, Nkosi kakhulu. Masiye phaa kuNkosi uJezile nje amazwi okugqibela Nkosi uJezile soyivala nayo. Nkosi msasazi, okokuqala mandibulele kwiitim zam zonke ezi beziphethe lo msebenzi, ingangaske zingawuyekeleli umcakatho. Ndibulela kakhulu nalapha kuSpeaker ukubambisana nathi siyile ndlu yenkosi. Olu nxibelelwano akunqweneleki ukuba lungake luqhawuke phakathi, ngakumbi ke le mibutho isincedisayo yaseburhulumenteni, u-Right to Care. Ngaphandle kwabo besingazukwazi ukusebenza ngohlobo esisebenze ngalo. Ukubambisana, ukuvisisana kuko oko kubangele into yokuba sibe sikule meko sikuyo yokokuba siphuma sonwabile njengokuba bephuma ngoku abantwana. Ingangaske ke ngoku nabazali bayithathele ingqalelo, ingaphindi ibuye umva. Enkosi msasazi, ndiyabulela kuwe nakubaphulaphuli. Nkosi kakhulu Nkosi uJezile, siyabulela. Somlomo, caba nje amazwi akho okugqibela dada. Enkosi kakhulu msasazi nabaphulaphula emakhaya. Bazali, abantwana ngabethu. Bantu bokuhlala, abantwana ngabethu.
zinkosi zezwe lakowethu, abantwana ngabethu. Okwesibini, isiko eli lelethu sonke thina bantu sele ndibabalile. Now okwesibini, Msasazi, kubalulekile into yoba isiko eli lethu silikhusele. Kubalulekile kakhulu loo nto. Masithathe ke uxanduva kangangoko sinako, siyafuna ukulenza elo khwelo. Ingakumbi amadoda, kuba aba bantwana ziinkokheli namadoda angomso. Kubalulekile into yoba kuyo yonke into esiyenzayo sithabathe uxanduva. Wonke umntwana osesuthwini ngowethu sonke. Masiphathisane ngaloo nto. Siyafuna uyicenga loo nto. Yaye sinikeze yonke inkxaso kumakhwenkwe, kumakhankatha, kwiingcibi eziphathiswe lo mcimbi, ukwenzela uba ngaba ezi ngcibi namakhankatha bawenze lo msebenzi besazi okokuba ngaba bayayiva umoya wabazali apha ngemva wesapoti, ukwenzela uba namakhwenkwe asesuthwini abe nethemba loba azawuphuma apha ephilile. Ibalulekile ke loo nto leyo. Naw siyafuna ke ukubulela kuye wonke umntu osincedisayo kweli khwelo, kodwa bazali, imigubho makhe sime ngayo. Siyayiqonda uba sinobubele ngabantwana bethu. Ento siyifunayo, sifuna ukuba aba bantwana njengoba baya bephila baphinde babuye bephilile. Siyavuya, siyabona uba ngaba seyikhona imigidi, akhona eselebuyile, Msasazi, ngosithethayo, ingakumbi afundayo kuba izikolo ngoku zivuliwe, kodwa akhona le angakaphumi. Siyakwazi ukuqaphela kuba ngalawo makhwenkwe angafundiyo. Asirhaleli uba ngaba kulaa sashiyekileyo kubekho siganeko sibi sisivayo. Uzothi ga ngoku bantu baseKrisani nisasiphethe kakuhle bazali. Enkosi, inkosi zinkosi zezwe lakwethu, enkosi kurhulumente, kuzo zonke izintlu zabantu ezincedisayo kulo mcimbi. Sizawusoloko ke siyenza into ye-bush trekking, bazali. Ningothuki xa sibane sisithi gqi singakhange sibhungise, ngumsebenzi wethu lowo. Enkosi kakhulu, sibamba ngazibini. Somlomo ujonga umzi kaCengani kwakunye nonkosi uDaluxolo kaJezile kweliya icala lingaphaya. Bekhona ke notata uSiboleke Ntobane, ngabo ke besikunye nabo ke sishukuxa umcimbi olwaluko ngakumbi olwasebusika. Kusoloko ke kukuhle ezinkosi zam bangaba ndincokole nani apha enkqubeni ngethemba elikhulu ke nabaphulaphuli bavile busuku benzolo tata, nihambe kakuhle. Inkosi kakhulu, siyabulela. Right, siyayibamba ke mphulaphula evukani community radio ngalo olu uhlobo sitsho sithe nkosi.